media korte do anaphan nangli to phan nang cho pha teng pen kewang pod akiru pi perfect lo nilipini nangli to phan nang cho pha lam thegela lo patumi dik Stephan Phangcho.Pu nili birodhela pen party alam the ajak alam kaning jidu laso puthak si nili karbiang long arat angkang pido anaphan isi Lam-Klar mate ke pachini kang tu laso pena jok senang itu han phapon no ke chengsi la ke langli peklang pon la bangke EPSLC asong pen ka chi u ke Rajen Timung join ni usi Stephan Phangcho bang alangli nangli tum media hoi pe nili beta lo patumi nili bang solam the beta uthoni lam peklar donji pulo setame nili difu pen ang tandam nang ko masinili tong sekot bang nili pidun tek thedelo tame pini puthot ako nangli to banang cho phalo la hello alangli nili tum along MEC election hood alangli wang lo nili long wang pen nili phan Pharokre phone suri hini ne jang thuje thai no pu hala so hudang rabdu pen ahem konalo ne kodang asor ne la bangke ni hala su ke MEC election hod muni duppi ko posini ta chiri ne setame a phi bangke MP election hod a phrang bangke litum lemra pelolang litum pen amasi ke claim ke dam kadu kawe claim ra pet dam ra pelo amasi kami si hini de choklem ponang pa hoklo la bangke alang li no hok pen ami ramrong ben satami alang li lak chokatang kawan lo pen litum claim ra pelo la pen a business ta ching thu hedelo ale vedelo loss chok pusatame alang li nili phanang pulo nigela sotangka ke bang men siwa nili injir pen usini phanang than no to tang te pusini li ke cheng si alang li phan check tok dun lo lak isini li check pilo la so pen a phi pipon chat sini li lak lira 4 lakhs 80,000 bak nili tum pilong lo la pen ki pilong le dolang satame alang li kupia intention lo ne hada ke chathanang le to media thaino bangke kesu hut nanglang le det kesu hut nili phanang ar dik le det Rajen Timung ki pu sata birta ke long pen masini li tum alang li so det pulo nili phanang pachini lo amasi nili tum nili sisi a president hoi pen nili secretary phanili hukum pisi Stephan Phangcho so that aposi tum sekai si hini vetame cherabdu na pusi nili constituency a secretary Endhuni Timung aphanili hukum pisi alang li group long upload lo lapen alang ni so that pusi ili to masar JI katharta nili phanang pachini lo suri hini ne alang li tarabdun lo nili talang li so that pusi nili ta mentune pharo pho petune suri sila puson pidun long lo lapen bikrom hanse ta nili phan birta nang pilo alang li keso pu pena jo alang li ta surinar cap ne tangka pidun long lo pusi alang li nang jetham lapen hala group along kipi pen rat atum alang li phan kopi potong sekai si hini pidunun edelo ne la bangani li buji je chini ne dela satame alang li ke claim ke dam kachipi duk lapen nili ko ane ke khoros kadu kabe pu alang li hadang le to media thaino ningjelo si chorolo alang li ke claim dam chipi duko kalang ahok claim ra pet dam ra pelo setame alang li inuvet kalilo kachipi duki
hola PS committee along hala wrong along PS committee a president secretary tu manna kachipiduk su sugali hala tum theng lo han chojor cha so de hut une de hut hala tum jog phana pati na thai bili athema APHL से पार्टी के लगे ni tum nono mat ke council itum cari long lela nono lang li kesu ke celang pen Dimapur lang li kesu celang lo pen haladak hospital long ajak fees jitu ni ki bill ke le hala bakso bill ke pe un e pen ajok tuliram rong hang si lang li phan rab dun lo pulo lake jok lesu setame APHL से munil lesu Congress munil lesu ESDC munil lesu BJP munil lesu CPIM munil lesu था काउंसिल के चारिये तुमके लगे अमिथा का तंका का लीली लोगी गवर्नमेंट ना तंका लो इनु सीएम बोलो ते लगे कार्बी आंगलोंग आ सीएम लो पोसी लगे आजा पार्टी हन राप मेलो अथे लंग ली जुंजुक तंका का ली मती गवर्नमेंट ना तंका के मती नॉन लसी जसमेत नीली फान नंग पुलो आर पुनंग पे को नहीं पुलो अलंगली फान नीली तुम चिंगवाई लो MSC election hodan yalang li lumba jong lo voter ID avela athe alang li lumba jong sor kali lapen alang li methang mata nang than nili phan ni MSC election ke nang phan phut nang jong nang le delu nili pulo nang ante voter ID che selam non che selam de no MP election ke nang da vot jog do nei che non ki jani non che selam ta hailo mini seta khei long ri jok wa nei pu pena men bena jok nili tumke alangli phan alangli nang hang finance secretary ni phanang pe go tulo seta finance secretary ke already ni tumke appoint ta president hai da ke appoint ta secretary da ke appoint ta ni pulo lasi nang non IT na IT cell na a secretary nang claim pon Charlie pon tha non mirara ang ko ke nang Charlie dun tha usinili IT cell secretary ni tum difuel AC constituency throck a president secretary phani tum pangrum si ni tum alangli phan IT cell secretary pek ponno lapen ajahak alangli claim rapet dam rapet akorti tumben kache tonti ason satamini li phan ajahak angbong lom complaints penang anang pele tani ni lahai ke thang lam tani li chore na pen din de muthe claim payment na dam payment itum kheye pharma na posi itum che songra penang posi la anda nilitum che than che peri ponbom si dam ponbom non jasemet APHLC ka chiu ke Rajen Timung ma joini lapen party long ideology ajak ningang samse joini puke lake nangli phan ko mani hala council ke chariya tum hospital ke chelang kesu ke chelang long bill nang PPDet ko pedam amendment apot si jong si nangli party phan la poson iningang samse pulo de lage ahok pet akache song pu hokdamun edet po kiduk kisung do nili tumta nili methaya mata 2017 aninka nili independent man tholo 2019 के nili APHLC lo jai sar MP election ke thot cheng ho dili methang masi election e jali a election ke papar laso lam so lam gali lapen kachesong pulote ilitum edet elong ri ke cherai komje phan langli phaning ke oi pen leni lila hirgali satame rada tum chini nangi je alangli phan mane kipi pe pin lo pogali bonda kipi tong thek theyang ko alangli kopia intention ben lone kopi ke thek long ben dong li men la poson ke chapar leb lone la bangke nili tum chini ne bani li chini ne la pen son plie bangala hello
Cethana link satame ilitum APHLC tum ke PS committee tum CC committee tum village committee tum chipi duk pik halatu theng lo han cho non tum sar jaya tha rap long oilo nili ta rap long oilo sata lason ke pasi la pen lason kacho din thapu ke pini adi tum thek long mela hoitu alangli peni nangli to media hoi peni lilong last nangli to media tum karjo hu nangli ande la so party chode pete don nangli pia party si chi dun popolo non ke do boma council chari bom tum long se dun ma polo o kalang lo pusalang li jethang lo hoitu BJP ki dun kang tung mena posi alangli nili phan posonta hailo mene ba party phan posonta hailo mene apen BJP atum aja inu bahni tum hoitu la phan pene palam sota hailo mene la bangani tum chini unde dela setame khei longri jognangji ke cheso tumalong amen in thalong nangi ke cheso tuma pota cancel long nangji arni sigela so det along ri itum cerai kom chip long nangi pulote itum ining gidinge kenang so ininga sedeng menga chokchi kame claim ge political party along ge dudum puno business along puno hemtun along puno chat along puno da ininga chepe sedeng pen kame claim ke chunchelo success selo lahela nasi chorolo lilihin ben lapan se nangle tumhan pachini ponlo benang tumang se pine karju idu pute arjuta me Stephan Phangcho.Aphan Lam-Klar Kharbar isi ini business pu choklem nang pu pena poselang li wan le wan lo mesen lo kali ini tumbahani pu business choklem nang pu pena to sikewan kata me non ki piepor hor bangela bangeni li penang an bang pen sikewan pu pena men pe si penang an atangka ke ni li ke woilong lo la bangge alang li phan pidum thulong lo je pidam ko he ko na pen sikewan ma hala so phan chi pidam thulo ko bang Jungjung alam si party long wan bela si prengke jok tadu dei prengke bangla si inu texer sada bang pulo prenggawe pin bang incam da karbiang long lo inu thedung munu ki puadi prenggawe pin bang incam prenggawe tum ke incam cholo apreng si prengjang komane ke gari alun ke ena preng komane ke dukan preng komane ke bank loan ke cho ena preng komane ke non even mobile da EMI en kalima EMI penon mobile loan en ala haya preng mane ke interest preng mane ke jirpi polong pen preng ason choram pen pini kharbar chokren I phaniri sata pini arni si social media long ba media thengno ekdom pu ke lason ga abi ke di jelo pasang nasi alang le nini phan ko pini komane ke toy bangdo tai nili ga chini pu bange athe malang li hala dimapur se ke chelanga hu hala bil piun tuliram lo hang se pidun bulo ke di ladak bang itu munci dam nang poye nasi aku non kidu ni dalang li BJP si duni buke ang hupen ke bar yo nasi lahai pen bangke itu makai ke reng nangi pulo te alang li non nang idun ko bentulo MEC election of Phrang pulo te non ningkan hini ba kedulang bu di ningkan hini pe nyong se alang li mane kacesong kang ton lo pulo te lake itu madde di uposi itu kacesong unila nili ga regional lo ngadu ne ga ha bihe kang ko pe nili ge ha gitar ardeng theklo tabla thip theklo pen le non ani lige regional long lok la ta sungkrum etami arni si ke APHLC pen itu det cerai kom ne longri long par itu deklar na hela nili tum jung ke celang sela thang da ve nili alang le panon most welcome alang li komani alam karju pen alang li BJP ki dun ngang tung pen nili pan peni nang karbok do ta
kache lang sila jithang kam abi la political la pena party pinipu epslc party pu pena joki tu kache lang sila re ja kam sa abi akar bi tu percentage se gon se dulu me thang bong le ching hon he te jok na nei hon bang we lo lai lo na si la lo